Хәажәкырамза 2 инаркны аҭыԥантәи ахала анапхгараҭаратә усбарҭақәа рахь акандидатцәа рҭаҩра иалагеит. Иазгәаҭатәуп, ҳреспубликаҿы ахала анапхгараҭаратә усбарҭақәа рахь алхрақәа мҩаԥысраны ишыҟаз 2020 шықәса абҵарамза 1 азы. Аха ачымазара аҿкы иахҟьаны ииаган мшаԥымза 11 ҳазҭоу ашықәсахь. Уаанӡа 26-ҩык адепутатцәа ыҟан, аха уажәы иҟоу адепутатцәа ирыдыркылаз ақәҵара инақәыршәаны 19-ҩык роуп иҟало. Адепутатрахь акандидатс зхы ықәзыргыло реиҳараҩык ахацәа роуп. Дара рзанааҭқәа еиуеиԥшым. Иҟоуп архитекторцәа, анџьнырцәа, азиндырҩцәа, анаплакыҩцәа, ахаԥыцҟаҵаҩцәа. Зегь иреиҳабу акандидат иқәра 50 иахысуеит, иреиҵбу 196 шықәсазы диит. Иахьатәи аамҭазын 26-ҩык рхала ринициативатә гәыԥқәа арзаҳалқәа рҩит ҳа ҳашҟа ркандидатцәа ықәдыргыларц. Азакәан ишаҳәо ала, март 22 аҟынӡа урҭ рырзаҳалқәа ҳадаҳкылоит, нас март 22 инаркны апрель 1 аҟынӡа урҭ иҭаҳҩыроуп кандидатцәас, нас ишахәҭоу иалагоит алхрақәа, рҽазыҟарҵоит, аусура иалагоит, уажәыгь иалагахьеит, аха нас азакәан ишаҳәо ала убри ҳа ҳақәныҟәоит. Иахьатәи аамҭазы алхратә комиссиа аус рыдырулоит алхырҭа ҭыԥқәа зегьы рҟынтәи алхыҩцәа рсиақәа. Аҟәа иахьаҵанакуа зыбжьы зҭиуа 40 000-ҩык инарзынаԥшуеит. Урҭ рсиаҵәҟьа шьақәырӷәӷәахоит алхратә комиссиа ирымоу ақьаадқәа зегьы аус анрыдырулалак ашьҭахь. Алхрақәа ракәзар, имҩаԥысуеит Жәлар реизара адепутатцәа реилатәараҟны сынтәа иаларгалаз аԥсахрақәа инарықәыршәаны. Адокумент аҿы ишарбо ала, абжьыҭара аформа ԥсахуп. Уаанӡа алхыҩ ибжьы зиҭо акандидат дааныжьны егьырҭ ицәаӷәозҭгьы, уажәшьҭа абжьы зиҭо акандидат ижәла ахьану аганаҿы дышиқәшаҳаҭу зырҵабыргу адырга иргылоит. Адепутатцәа 19-ҩык ҟалозар, алхырҭатә ҭыԥ хадақәагьы 19 ыҟоуп ҳәа азгәеиҭеит алхратә комиссиа алахәыла Рисмаг Аџьынџьал. Иара убас иҳәеит, уаанӡа иҟаз адепутатцәа рҟынтәигьы аӡәык-ҩыџьак ҿыцны арзаҳалқәа шаларҵахьоу. Сшахәаԥшуала, уаанӡатәи иҟаз адепутатцәа рахьтә ҩыџьа уажәшьҭа рхы аларгалеит, даҽа ҩыџьак-хҩык ҟалозар ҟалап. Еиҳарак зегь ҿыц рхы ықәдыргылоит, абра нас исгәаԥхо, нас зегьы ишәгәаԥхозар ҟалап. Ҩыџьа аӡӷабцәа рхы ықәдыргылеит, уигьы нас ԥшӡала иаҳа идырԥшӡоит, аус дырманшәалоит. Гәдоуҭа араион аҟны алхырҭатә ҭыԥ хадақәа 29 ыҟоуп, аԥшьгаратә гәыԥқәа 30. Гагра араион аҟны алхырҭатә ҭыԥ хадақәа 25, аԥшьгаратә гәыԥқәа 10. Гәылрыԥшь араион аҟны алхырҭатә ҭыԥ хадақәа 10, аԥшьгаратә гәыԥқәа 11. Очамчыра араион аԥшьгаратә гәыԥқәа 31 ыҟоуп, алхырҭатә ҭыԥ хадақәа 30. Тҟәарчал араион аҿы акәзар, аԥшьгаратә гәыԥқәа хԥа ыҟоуп, алхырҭатә ҭыԥ хадақәа 15. Аҟәа араион аҿы аԥшьгаратә гәыԥқәа 28, алхырҭатә ҭыԥ хадақәа 15. Ақалақьи араионтәи еизарақәеи рышҟа алхрақәа актәи атурала ихыркәшахоит. Аиааира игоит зегь иреиҳаны абжьы зауз акандидат. Лаура Қаԥшьԥҳа, Сергеи Қаџьаиа, Аԥсуа телехәаԥшра.